Ada nak mabapa, ada nak mananang cara cai. Ah, yén jumah mananang. Gimana? Yén job nak liu, lén cang kéto. Kéngkén berarti? Ah, papi, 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 kéto cang. Nak nanang ké? Masaut nanang? Masaut. Kéngkén apa né? Men kéngkén pipa, pipa, pipa. Ah! Pipa. Jelema apa ya saja? Ané ngranang demen ban mamarah ka dini di Karang Kepatihan dong kéto ya. Au, au, au. Pidan jumah né doréné kan bapa. Man? Dut. Da ci sanget melajah kéto, suud ci masuk. Gitu. Bapa aja awah pangarit ka carik kéto aja. Tundéna suud masuk. Ah, nyén kal ganti ci kéto aja. Gitu. Kadung ci sing tamat, kadung ci sing ngelah jenazah kéto. Apa? Surat siduri itu apa adané? Ijazah. Tuh, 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 tuh. Jenazah. Nah, yang penting kan misi sah. Au, au. Begitu berpikir dah, Cang. Kéngkén. Yang muda men bapa ngorin né tuara-tuara. Oh. Padahal menurut sastra né ngaraos sing kéto. Men? Kita harus menjadi orang yang intelek. Yang intelek. Pang dueg sing kéto. Saja. Yén dadi nak belog, belogé makada lacur. Lacur mana? Lacuré makada sangsara. Itu kena jawaban cai. Oké, né begumi lantas sing kéto uliané raga belog. Makejang nguluk-nguluk dateng kéto. Ada né mamarah lantas di Karang Kepatihan. Amat. Dané ba Gusti Ngurah. Sugra pakulun. Dané Gusti Ngurah Jelantik. Aman, man, man. Paman, paman, da dadi jelema belog. Nah, iya dadi jelema belog, nyanan idup pamané sangsara. Saja, saja. Mungkin masuk mungkin. Oh, niki né masuk. Oh, tuh. Pidan cang suud masuk gas di jumah, mara kelas 2 SR. Au, au. Yén jaman cang masuk nak SR. SR, au. Jani mara SD sing kéto. Man. Pidan cang buat drop shot sing kéto. Apa drop? Suud apa adané? Drop out, drop shot, kan dia masih badminton kan dia. Kena sing kéto, Bang, anu, misi masih bahasa Inggris kéto. Drop apa? Drop out. Drop out. Au. Jani mamarah di Karang Kepatihan lantas. Bing lanturan. Dané ba, mau masuk mau kéto. Cang ja nanggung ci kéto. Dané. Baik. Oh, tuh, tuh. Wéh, kéné ba cang. Moné ba gedéan ja kéto. Moné-moné ba timpal cang né cenik-cenik né timpal ja. Oh, moné, moné, moné. Oh, cang dia masuk kelas 2 tuh. Timpal sing cenik-cenik moné ya. Oh. Ya timpal cang makaung kén cang. Kéngkén. Kéngkén kadén beli. Kéngkén ya. Wow, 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 wow. Mawa. Mawa ya kén cang. Dia saut kéto. Mara cang nolih, jak langsung ya maketék, wow, pak, enam tuh. Artinya ya maketék, ah, sing jangan kén cai tuh. Kena ya, éwér kéto. Au. Terpaksa cang negak di belakang lah ku cang negak. Dulu. Lah ati di muka. Awak gedé. Awak gedé, ilit nak cenik-cenik kéto. Ba kumis moné masih apa? Ba kumis. Mé. Kelas 2. Kelas 2. Bener yang ja kelas 6 sing baang kén bu guru. Oh, nak luh aja. Oh, bah, kéné ba lantas. Kéngkén. Teka bu guru kéto. Oh. Cang sedekap siduri kéto. Oh. Harus disilipin. Apa? Disilipin. Disiplin. Ah, tahu, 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 disilipin. Ah, disiplin. Disiplin. Oh, tahu, oh. Enggak, cang kéto, teka bu guru lah. Kéngkén. Selamat pagi anak-anak, kéto bu guru. Aman cai. Cang masaut duri di dian cang. Oh. Selamat pagi ibu-ibu, kéto. Tadi misi ibu-ibu jak liu masuk. Ibu-ibu liu. Di dian ibu, eh? Yé, yang kén anak-anak to artin liu murid, eh. Oh, karena yang sing orang ibu-ibu artin liu ibu. Oh, karena anak-anak banyak, jadi anak-anak. Anak-anak. Gitu. Yang besik guru, eh. Nah, selamat pagi, Bu Guru. Selamat pagi, Bu Guru. Béngor kéto kata bungut, eh. Ah, tolih bacang ke belakang ke Bu Guru. Aman. Siapa kamu murid baru? Tolong maju ke depan, kata aja. Oke. Maju cang ke depan, dia kata. Siapa? Pejalané kéto masih kekeh. Nah. Pejalané kéto masih kekeh. Kudiang meneng kéto idup mula kéto. Oh, man, man. Majalan cang ke depan. Oh. Namamu siapa? Kata aja. Man. Saya Ketut Serinit, Bu Guru, kata aja. Ketut Serinit ulun di Buleleng? Kamu orang Buleleng? Ndak, saya tidak orang Buleleng, Bu Guru. Saya adalah orang Badung. Hah? Tidak ngadap céléng, kalau ngadap panggung. Hah? Lemah apa saja? Aman begitu, apa cék takonin? Berapa umurmu sekarang? Kata aja kan Bu Guru. Oh. Sekarang sudah 20 tahun, Bu Guru, kata aja. Mengapa kamu baru masuk? Ya, dulu karena saya anu, mengasuh, Bu Guru, suud. Oh, masih ya. Ah, dan siapa reramanmu? Ah, siapa bapamu? Apa, apa, apa? Bapa, bapak. Oh. Sing ada nang orang rerama bahasa Indonesia. Ah, sekarang kamu akan melanjutkan sekolah, katakan. Bu Guru, ya Bu Guru. Ya, sekarang kamu saya tes dulu, kata aja. Tes, oh. Wih, tes. Udah, udah, no. Menghitung. Oh, gitu. Anu tuh, jumlah-jumlah tuh, Bang. Oh, oh. Nah, dua tambah dua berapa, Nak? Kata aja. Masaut candas. Empat, Bu Guru, kata aja. Oh. Gak makenyir, Bu Guru, Bu. Adi kata? Mara makenyir, Bu Guru, cang dot ke Bu Guru. Iya. Weh, lu mau nyam apa, Cik? Udah nyam. Sing ngudiang dot ke Ibu Guru, nah sing tadi. Tuh, bapleh pas truna masuk, ya kan, dot ke Bu Guru. Gitu. Oh. Apa gitu lanjutnya kan, Bu Guru? Man? Empat tambah empat berapa, Nak? Kata aja. Oh. Delapan, Bu Guru, kata aja. Oh, benar tuh. Ah, nyangat-nyangat cang dot kan, Bu Guru. Bu cang bingung kena cakek Bu Guru kan. Biar tuh agat pesaut sih benar, betul. Ah, biar lanjutnya kan, Bu Guru. Biar. Lima tambah lima berapa, Nak? Kata aja. Ndak tahu, Bu Guru. Bu cang bingung kena cadot kan Bu Guru. Soalnya cantik aja Bu Guru. Limane makutek. Paling si barak-barak tuh. Oh, begitu. Masa lima tambah lima kamu ndak tahu, kata cang kan Bu Guru. Oh. Lah, cang daya, Bu. Engken. Tek cang lima aja. Oh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. 10, Bu Guru, gitu aja. Begitu? Masaut, Bu Guru. Engken. Mentul. Hah? Betul. Ah, enggak, enggak, enggak. Betul. Ah, ah, betul. Betul saja mentul, oh, gitu. Kita aja yang mentul orang aku, Bu Guru. Yang betul. Ah, boleh nih kan, Bu Guru? Engken. Dut, kamu jangan menghitung jari. Kalau kamu selalu menghitung jari, otakmu ndak cair, gitu aja. Cair, cair. Ndak cair, gitu. Oh. Nah, sekarang coba pakai pikiran otakmu. Pikir otak. Ah, berapa lima tambah lima, tanganmu masukkan dalam kantong, oh, gitu aja. Benar, benar. Eh, cang nganggon telanang, Pak. Cang nganggon telanang bapak cang né gedé itu. Ané tak entut tuh. Oh, oh. Mimi, ané kena aba ke carik. Aba ke carik. Terus nut kan isi ya? Misi nut kalau kosot, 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 kosot. Asuk encang lima encang ke tengah. Oh. Berapa lima tambah lima gitu. Cang bingung. Ngenot Ibu Guru. Ah, kena coba di Bu Guru. Terpaksa dini hitung. Ah, di tengah kantong. Tengah kantong. Ah, benar. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11. Ibu. Cang bingung. Baru di sisi petek nyak 10. Begitu? Baru ini petek 11. Dija teka jeriji bepesik. Kedang lima jangan Bu Guru. Kéngkén bané. Nah, tut, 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 yang satu itu jangan dihitung. Tadi dah. Yang satu itu adalah milik nenek moyang. Ah. Ci jelema apa ci saja. Aja ngentuk-ngentuk ya kat hitung. To nak jari keramat, to soné gitu mau. Tu ulian to lantas demen ati sing gitu. Wow. Kanti lantas nyidang ngelanjut teng masekolah. Apa semboyan? Sawiréh tes kan Bu Guru tu. Wow. Awinan tiang matur kén alit-alit mangkin nggih. Rajin-rajinlah belajar. Bagus. Tuntutlah ilmu setinggi-tingginya. Bagus. Gantungkanlah cita-citamu di langit-langit. Iya. Ini kan orang itu, ini kan. Gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Eh, sorry deh, sorry deh. Gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Ah. Semoga tercipta capek-capek. Wéh! Mabading to mabading, semoga tercapai cita-citamu. Semoga tercapai cita-citamu. Semoga tercipta, mabading ngomong. Yén suba lantas iraga rajin-rajin malajah, Oh. Cina bakal dadi sarjana. Nah. Ah, sujana yang diperlukan oleh negara. Negara. Dini lantas nikarang kepatihan, dané lantas nak mula sayang. Nah, nah. Iya. Cuma dia keto gedé. Kendal, kendal, oh, kendal. Gitu. Sangkali yan alih kekatongan dané. Nah, tuh. Waluya ajin dané sira Jelantik Madé Tenganan dané séda di Pasuruan. Apa karana? Wéh, oka utus antuk dalem baktin dané sing ulah jelantik kapin dalem sing amat-amat. Dumadak ya dané mula dané pewaris, apa dané tos sing jelantik. Jalan-jalan matur. Ajil, Ajil. Wadah. Dah, dah, dah. Né mara parakang adané kena beneng itungan Gusti. Titiang kaulan palungguh cokor Gusti titiang. Ajil. Titiang, titiang Ratu. Suba siaga cai natak sapa madaran grah? Sampun, sampun. Sampun, sampun, sampun. Nah. Sami, sampun. Sami, sami. Anak-anak tuh bangun, bangun. Né pulas, bangun. Ah. Né bener né pulas, pulas udah cang bangun. Mang yan né bangun? Begitu né bangun pulas. Ah. Gitu demo. Yang ngajak alit-alit kena jadi apa udah cina tua tu waluya bener nulis di kertas putih. Oh, gitu. Ah, bener-bener kan? Matangi, matangi, sami matangi. Nah, tuh. Oh, nika ampun, kénten negak, nyanan ngenah bé moro udah telu. Ah. Tidak ada ke darah aja. Ningkang lediok nak gitu ngenah. Sing dadi gitu. Sampun, Gusti Agung, sampun. Marga sami sampun antara. Enggak, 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 Beli, enggak, enggak, masih bener jelas-jelas. Ki Gagang. Elinge Palungguh Cokor I Gusti kaping ning angga. Inggih, yan sampun éling kaping ning angga sapunapi kadadosane. Nah, sajeroning Palungguh Ratu nampa wecanan Ida Betara Dalem, dadi pepatih dini di kandang kemarin. Waluya Sang Hyang Indra malemah ring anggan Palungguh Cokor I Gusti. Ada bedane, Beli. Ada. Ida Sang Hyang Indra ring swarga loka. Ada. Ada Gusti Patih dini di mercapada. Ada. Sué titiang ngiring pamargan Palungguh Putri, idup ring gumi pertiwi, pang nyidang makelo aturé ayah. Pawakan Sang Hyang Widi. Nah. Yan suba nginang darma Sang Hyang Widi, kalpa kapinukuning cai beli. Buktine beli, Man. Ida Sang Panca Pandawa, Ida sareng lelina, nyidang ngalahang tekening satus Korawa. Apa mawinan? Sawiréh paek ring Ida Sang Hyang Kresna. Aja. Sang Kresna paragane Wisnu. Wisnu. Madaging, madaging Gusti Agung. Kadarmane punika wantah ngahang pisan ring sajeroning angga sarira. Makejang ngelah kadarma. Aja. Yén anak demen dadi dagang, ring Ida Sang Melanting nunas ica. Aja. Yan suba nglarang darma, Tut, arta kamane ya kalpa. Kemudian tuara kok kéto. Ya. Ati asam seraya. Yén gumanti suba nyalanang kadarman, Man? Idupé dadi manusa serahang ring Ida Sang Hyang Widi. Kénkén ja panadiné, kénkén ja pati bak widiné. Duh, patut iraga nrima. Paman, kéto baos dané. Man. Dadi paman mangusaha, sakéwala Ida dané nang tuah. Nah, jo. Dalem dakén saru tong keni ban nyugjugin. Ayo, mungkin bang beli sikut sing kena bang. Kadén dakén tau-tau dalem. Né bes unia bang beli nawang. Waluya cara telaga misi tunjung. Kénkén, kénkén to. Yan makeneh nyikut dalem yéh kéto abut akah tunjung to. Oké, to. Amung to dalem yéh to. To nak patut tekén nyalanang darma masih to. Sebenarné punika sing kéto. Man? Lén kén doton. Hidup iragané nak mula harus makardi tekéning darma. Nah. Ajil. Titiang. Rasa. Srét nggih. Nggih. Ya, Jil, srét téh. Duk, ké, ada kata srét téh. Anu, ada kan menurut, anu, kabupaten-kabupaten gitu. Cuman. Yén daerah kangin gitu, srét téh. Oh, gitu. Yén di negara, yén lén. Kénkén. Arah, kurang awak dija. Oh, menurut. Menurut. Aduh, aing gedén lipi, oh, no. Gitu. To gelah sing nak nguji ci to. Oh. Ci ngudiang dini. Adané dini diajang gelah dadi parekan tekén gelah. Dajil srét téh, srét aturang bungut tekén gelah. Oh. Nak singkat. Engkén. Dajil srét téh. Atur bungut téh. Yén ba bungut beli matur kemu dadi dua dané mabungut. Wéh! Wéh. Ci kénkén. Lajén to ngomong sor singgih. Maksudnya kayak gini? Yan cai ngajak beli mah. Oké. Oké. Tuh. Ya, alus bungut sing tawang. Artiné beli ngatur bungut kén dané. Hah? Artiné pang dado dané mabungut sing kéto nak ngomong. Yan beli ngatur bungut artiné lambén dané mabungut. Béh. Nya, manyama adi adané. Cang sing maksud cang kéto, né, né. Apa lamé? Lamé. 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 Nek teka bungut beli, oh, sing kéto mah palu. Artiné masesang pada itu, ada. Wéh, Déwa Ratu Damah cang dini ta, Jil. Srét aturang bunguté ci pang magending, matur kéto kayun gelah. Ya gamah Gustin aja kadadu. Wah, kapeleng amal kesempatan amah gitu. Dok, doang. Dok, apa bahasa dané? Tiga H dané to. Apa? Haram, halal, hantam gitu. Oh, gitu. Kalau ini halal kan? Sing dadi sing nak gitu. Di Bali nak ada purana dané madan. Tawang beli. Apa to? Hukum karma phala. Apa to? Yén suba ngelar bena hukum karma phala dan ingat dengan hukum karma phala sing kal nyemak gelah nak lén, sing pada korupsi gitu. Tawang beli artin korupsi ya. Apa korupsi? Korupsi gitu, komplotan perampok berdasi gitu. Konyané madasi-dasi itu kan korupsi. Dija beli cetek antara ten piling anggon. Dasi yang jangan korupsi gitu. Oké. Lu mau ngelah kan? Matur. Beli man tugas matur. Ngering panawa Sri Nalendra. Jani yén rereh lantas di Penawa. Au. Bima Sena Sri Narapati. Ah, Palungguh Gusti, waluya Bima Ngasena. Yé. Bima Sena, kena Bima Ngasena. Oh, sing isi kéto. Sing, Bima Sena. Bima Sena nyén lah semeton to? Wah, rakan Ida Sang Arjuna. Oh. Gedé. Oh, Rejuna. Siteng. Siteng. Aéng. Apa perbedaan Rejuna jak Bojog? Gitu. Ci kéngkén maksud ci matakon? Né cang matakon kén beli, beli ngolah. Men yan cara cai apa bedan Rejuna jak Bojog? Bojog cara beli, Rejuna cara cang. Béh. Kena bana nyaheng ibané, monto suluen goba malu di bengu banyu. Ya nak luung-luung né kén pilih. Apa madan bengu banyu to mabading? Ci mabading dunian pirang gelah. Jani gelah mabading pang ci ngupas. Belin tiang kénten wau goban ci mengutuk mecekak mecekok kata tiang. Man? Ah, yén asak goba secara triplek ya bener. Kemadan ada petang. Ada. Duaning makadi énjing ri sapamedal Palungguh Cokor I Gusti katangkil antuk titiang, samalih adin titiang, menawi ayat wénten pawecana durus. Durus, durus, Gusti Agung. Sekanirané kaliwat. Aduh. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Paman, paman. Man, man, man. Paman ceraka dané nyeraken ing kayun manira. Sukan gelahé Ida Peliang maweweh-weweh. Mangkin, mangkin dumun. Napi sané ngranayang awinan kari kita pikayun Palungguh Gusti. Dut. Mangweng sawejangan Palungguh Cilik. Aduh. Nunas lugra titiang ngojah kadi baos Cokor I Gusti. Hari sapanirin Ida Betara Dalem Sugra pakulun titiang. Sira dalem di madya, ledangé ring Palungguh Cokor I Gusti nénten hima malih. Nggih, iya, sering. Ida. Paman, apa makarana Ida Dalem memang ring tiang kanggohan patih, santukan Ida nglarang dané madan kadang. Abot antuk enam pojok. Danané ring panjak nénten wénten malih, alur kawewehan ledangé senengé nglarang yadnya mawinan sida kerta jagat makadi mangkin. Nyak ja rakat bakti lawan suécané. Saja. Panjak. Aduh. Panjak bakti makejang. Paman, baktin pun sira kaula, pun ni panjak, tuni anggon pakendal kaya. Yan suba bakti panjaké, yan nyak panjaké pakedék pakenyung, dini boy ledang sang pemimpin. Aduh. Yan padang kapining miyegan metengah, kéngkéné ngalih sebeng pemimpin apang. Gusti Agung, dumadak mangkin kantun paras paros sarpanaya, pangga nyen masuk apa adané kéto provokator. Oh, provokator. Pangda ja panjaké ada makahangeng. Jak pragat ngraos. Sing kanti lima batis man bayu. Oh. Tungkulé ngraos. Oh. Silih kasih. Salung longsong bayang kakong. Nan? Prekan temen darma dumranang sarat. Raga Sang Sadu sira katotana. Mula. Sang Sadu sang luwih. Darmané mula gineng. Hah? Tulak pamargan sang ngandekang darma. To dané katulak antuk dané anggon ngereh gumi. To ané patut tut. Saja. Nggih. Nah, mula ané anggon gelah lega mamaktekin Ida Sang Prabu. Medake. Bén besik né yadi rabin gelah pradnyan wicaksana. Nunas lugra. Ngamong laki pang cai nawang. Ah, kapradnyan dané Gusti Ayu Kaler dija aliang cai sai. Anak mula setia maguru laki. Nak nglarang pati brata. Pati brata. Aduh. Lino. Sira, sira niki, sira. Yang, yang, Ali. Ala, ali, ali, ala. Béh. Yang, yang, Ali. Matangi, matangi, di beli uling tuni suba ngantosang I Déwa di jaba. Yén dija sira. Napi medal, medal parang beli yén tawang Gusti ka medal sing nang nangkil, Cidi. Mangkin, mangkin dumun. Bisané tongton di kamar, merem Ida Yari. Donyé nawang ajak sirap barang jamaran kan sing ada yadi di sisi. Jan, jan di lén tepuk jan dongos sirap. Kéngkén. Duur témbok ada di. Ah. Matur, matur. Titiang, titiang matur, Ratu. Aji mantugas di para kangsa. Inggih, mangda titiang tangkil. Mamitang lugra titiang tu. Titiang parekan palungguh ke Ratu. Tangkil tu. Lurus medal. Nah, gitu benar. Lurus, lurus. Kéngkén balik kanan, maju jalan, Beli. Padahal cang sing ngipi bisa ja. Ada gitu. Cang udah nepuk né kéné. Apa tepuk, Ji? Hah? Apa tepuk, Ji? I wakar. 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 Apa makna wakar? Tawang beli artian wakar, eh? Eh? Wanita kerdil. Oh, ban kerdil, ya. Wakan dogén nang bang, uluh ja. Bani sing makuran ngejaya. Bani sing. Mana cang endep, ya endep. Ya lekat panak sih kena. Kalian ada landong apa bani? Mencat man beli bang anu das des. Deh, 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 cang, ada cang lemas-lemas, cang adi mangku. Lén pidan adi mangku? Hah? Mangku hijau. Mangku sing ten manjus. Maksudnya? Mangku mal. Dadi mangku, dipikir telur bilang semulih-mulih. Mangku. Tuh kan ibi. Gusti Ayu. Jauh wong pun medal yang malih ke perandan. Jelek-jelek salibnya, Cang. Tapi salib Gusti Ayu ke perandan medal, medal, ampun jatuh, ceritanya iraga. Nuli dané. Udah cing lingos. Koda dua nyapa anu lingos, apa angon ci sentimen kencang. Oyong, oyong, oyong. Jit deket tekap. Oyong, oyong. Jit deket tekap. Adi nekap jit. Pasing meleleh bola. Ngendah. Sampun nek endan pemati. Benar-benar kan nama marga, benar-benar kan nama marga. Yén benar, yén muni kuang benar, Cang. Kemudian masih ligat-ligat pada gitu. Oh, benar. Nak, nak jit lemu sing pancing elok, nah ya lemu, Cang. Eh, beli. Oh. Benar, Wak. Ada ya? Biar mana kejang kelion. Oke, so. Apa upung, Cang, biar mana jak kejang kelion ni? Bentar, upung. Nah, beliau. Bang ada petang, kita di jelema sentimen di rumah, mai apa, Cing? Lu kajang kelion, iya, ni malah sing bangkang, pura jani, Cing, ada ngomong nang bangkang, Cing, hitam, Cing, jelema potong, Cing. Saja, Rana, yo. Apa? Rana, yo. Apa? Bengkel, yo. Bidan aja, Cing, beli cang mekat sekajan ni, Rene, yo. Cang ada nama, yo, ni, ya, no, cang, ya, no. Engkak arok. Rene dolanang yo. Moh aku. Dolanang ning kene yo. Isin aku toh. Bahasa apa nih? Hah? Sing bisa rene yo. Misi bahasa isin ku. Ayo, anu. Pasti aja ci melali ni belencang lo. Pun, pun ci kai mangjeng liket bolon ci. Pun, ija aja ci melali belencang. Lapor nanti, lapor. Wajib lapor, kan? Ai, ai, wénten aja di tiang kija. Adi sekajani merene-rene. Nak gumanti wantah uning basa Jawa. Mas iki wis nglebu to, Mas. Wih, tapi iki kalau balik kurang gitu. Aja nerene yu, angkat aku Mas iki wis nglebu. Sing awan-awan gak gelem mlebu ku. Gelem nglebu to. Nak liu nak wis nglebu. Iya to wis to, tapi urung metu nak kata liun aja nih. Nak bahasan apa nih kok? Jawa iki goblok. Oh, bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Selat Segara nih no. Aku udah mang kemo. Belajar lah dia dagang bakso no tak kono apa-apa. Wah. Cang melangan jak dagang bakso, engka kena cang omong Jawa. Oke, cang ibit, cang takon deh, Rai. Dagang bakso. Patut, piye kabare? Gitu. Ya, tetep. Mesaut, cang. Ora piye-piye. Ora piye-piye. Maksudnya sing ada apa? Sing ada apa deh ya? Yu. Nang apa to, Mas? Ayu-ayu nih. Udah cang nyawa aku nyenje. Aduh, weh. Lek-lek ngaceng. Pasti kada Gusti Ayu mau kenten wastane Iyu. Kadang jak caluh kolong iya daerah inak tuah keto jak caluh. Saya sampai Ayu nih kok. Ya ampun lah saya ayunnya. Misalnya terus mau bilang mulai dudeng-dudeng sampat berkurang Ayu ke jangkut dong. Dolanang yu, dolanang yu. Neng di? Neng kene. Neng kene. Kalau neng kene nggak arep aku tuh. Arep yu. Nggak arep. Nah, nada. Neng kene PC to. Lelak-lelak. PC. Kenapa PC? Neng kene. Lagi karpet. Iki ora PC iki. Apa iki to, Mas? Iki sertu. Apa sertu, eh? Pasir sama batu. Weh. Eh, si jangan kenal tuh si Jawa sertu. Iya kan yang ngalih kamus yang beli kedok. Bang, ya nak sing kuat. Dolanan, Mas. Dolanang yu. Mas arep. Arep. Iya. Halo, halo, gitu. Ayo arep-arepan yuk. Arep-arep kok ngoyong duri. Ayo dolanan, Mas. Aku arep di mlaku, mlaku kang ane ngojo ngono. Rame-rame bebarengan. Ayo joget dang, ayo joget dang. Punggung digoyang-goyang, digoyang-goyang. Ayo gandenge, ae, ayo gandenge. Iki gandenge Banyuwangi Balambangan. Asli Sumiati toh. Doh, situ, bener Sumiati. Terus sing gendeng Jawa, yang tiang gendeng Inggris bisa. Weh, iya kan beli. Udah marah cing usul. Jangan. Jangan. Sing nang dunia nek jeng gendeng Inggris, jeng. Enten mangda medal gendeng Jawa, demun tiang gendeng Inggris. Engke. Kan beli ke Inggris. Para hadirin yang terhormat, sekarang lagu Inggris dengan judul The Song. The Song. Udah The Song, apa song lagu? One, two, three, song kakak, song. The Song, kadang can nak kengken dong. Apa nih buku sebenarnya nang luas hijau, mau ke Inggris lagi. Salatari Tanjung. Angsana. Nggih, durus. Mula jegég, mula jegég, jegég. Anggrek, anggrek. Adé, sing anggon gamelné, Bu. Wih, dopakan asli. Ya ngopak uling semeng ngopak tukang gamel. Sing oné long gending sing gamel ana to. Kéngkén mana? Magending sing nganggo waktu to. Sing nganggo waktu kuang madong main. Kuda ngejar kéné magending. Sing ngejar, cang. Niki, niki. Batesen, no. Betul. Karasanan beliné kalintang marabi kabéh. Ci ngudiang to ngalih gaé to, lé nak cang nak cekal bang tiang cang. Ampun beli. Aduh, meletus. Bang sidang. Tapi nih kok. Ah, makilit kali telah, kali telah mana tungguan. Apa dong, Li? Dia sama aja makilit. Jangan makilit aja sama ada saya bangki. Si tadi kilit aja. Tawang beli nanu tegending tuh. Oh, gitu. Sing beli nawang. Sakit pulang. Kali yoga. Beli sing nawang. Durjana nema murti. Wataking buta pisaja. Wanggamang ema meditanya. Aduh, aduh. Aduh. Makelo sajan tinja bareng né pematan kokoan tresna. Kokoan tresna nya ke sirap sing man. Ah, kok repe banget uyak ke batu. Ubat, ubat, Mas, ubat. Apa? Ubat. Ubat. Nggih, nang kokoan sirup beli. Sirup? Nggih. Beli. Sirup beli, nyak ba sirup. Oh, nyak sirup. Sirup tuh sing nyak ya sirup. Eh, Rai, enak makokoan tuh. Kéné kolongné misi dahak tuh tengkah. Bener, jadi halo kan gitu. Apa tuh? Batun gitu angon. Batun apa? Batun kedongdong. Batun kedongdong. Basé bapa sing ngamah ling tuni. Kali kén basé, dolian basé né nu mako kira sing mah. Sing ngajang mako, sing ling tuni. Biasané nénten madué di jero. Oh iya, bener, dadong né kira mako, jadi daerah ngapa mako, deh, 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 deh. Udah tiang deh mako, tiang sing ngalih basé. Kok makon rai ya? Kok beki? Makon deh rai nyangkat. Wéh, cang sing apa mako? Milu kan nyetor mako nyangkat. Héi. Bukan apa nih buku ngejane? Anak apa bapak awang. Sang tapeya ingsun teki. Tan kapertieng kawitula luput ring ila-ila. Pidaging titiang nawegang ring Palungguh Cokor I Gusti. Titiang rauh tangkil wit mundut kadi baos Ida Betara Dalem. Palungguh Cokor I Gusti mangda tangkil ja sadinane mangkin nenten dados sangkenan pacang wenten baos sane rakat katiba ring Cokor I Gusti. Oh, né bapa putusan Ida Palungguh Dalem. Oh, betul. Telah pangayat tangkil dina jani ring ajeng Ida Palungguh Dalem. Nah, yén kéto jatur bapa tekén gelah-gelah misadia pang maan tangkil. Nah, nika gumanti Ratu. Terus, terus. Darah riangan niki. Wéh, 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 di sisi, di sisi. Aduh, orang-orang ada rai caplus deh. Liu ngaken pakaryan, misi makokoan, misi ngelecok, bro. Yén nak odah nak mula dua kan hidup. Apa tuh? Kokoan jantut kan. Koh, koh, prut, prut. Dong, pramada kena tua, nah. Pramada kena tua. Benan ci tua kén bapa jelék, kén bapa tawang ci. Sing cang nyak tua, sing cang nyak tua, kok makiré ké cang tua mati urip cang baru. Ada nak kéto. Ondén mati tanam iba malu ra betawang beli yo bebeki. Tuh, aso, aso rai, aso, aso. Iya, niki. Nah, aso. Tolong niki. Dia rai, so. Tekang sing. Ah. Kok biasa ngasuh. Biasa, betiang anyar ora biasa. Begitu bejak ben gelap mah. Udah jauh deh kéto. Ngenan aja apa penglojong ila-ila. Untuk makelo di sisi sing berasa. Apa? Dendam takon beli nak mau pamit. Ah, menika titiang mau pamit ring Palungguh Cokor I Gusti. Nah, yén kéto bapa tanya. Ayu, Déwa. Inggih, titiang, putusan Ida Palungguh Dalem beli lakar ayat tangkil Déwa di puri nyén malu. Inggih, yaning jati asapunika pang ten nyén titiang nyén ngalahang pamargan beli jagi tangkil mrika, rarisang beli tangkil dumun bangyang titiang nyantos di ring puri. Mada rai ring yadi malu ka puri. Terus, terus, bacaan tangkil ka puri gel-gel, Ratu. Pakata melancing ring nah. Katun rai yadi. Ratu, sampun rauh ring Balé Gajah, Ratu. Ring ajeng Sang Paruman. Ratu, sugra, sugra, sugra. Lo miring ri tingalira. Dalem. Paman, Paman Jelantik, mai bareng-bareng malinggih. Suweng ngati-ati, baya nemangi pakewo. Paman, arasa makelo gelah ngantosang sapa tangkil pamané, santukan madya ngelah-ngelah dadi madan pakewo. Om Swastiastu, pangastan karang titiang. Ratu Betara Cilik, dumadak mangguh rahajeng, Ratu. Om Swastiastu, Ratu. Singgih Ratu sang atreping bumi. Palungguh Cilik pinaka murdaning jagat, Ratu riki ring Gelgel. Titiang rawuh napi wénten tilwacana. Gumanti titiang tangkil nagihin minakadi angsan Palungguh Cilik. Rakaryan Jelantik buahingané. Paman, Paman Patih Jelantik, Paman. Natanana rwa teri kang gusananing ulun lawaning kita kaya mangkin. Sing ja ada nyén dadua tetelu bakal baosang gelah tekéning Paman. Ida kinun tekaping ulun lumaku aja mucuk aning nusa padita. Jayang sira kinukut oyeng nusa padita. Sing ja ada lén, Paman jani maan tugas bakal nyiating ia i Dalem Bukut ditu di tanah nusa. Kakadiang punapa kita ngurah lah pada wis cara kena lawan iku. Man, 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 kéngkén, Paman. Matur, matur, Paman. Terus, Gusti Agung. Singgih Ratu, yan sampun sakadi tilwacana. Ratu Betara Dalem. Atur pepatih druwé. Titiang pinaka patih patut patuh ring linggih Palungguh Ratu, titiang sairing. Titiang misadia ngiring Narapati. Ah, kenaning lana baya marep kejang ngaji yogya nika. Itu saja. Ada keri kalaning baya katunian metoka pati. Mula saja. Titiang ngiring, bang yang titiang nganggén caru dalem. Ring dija malih titiang maguru bakti ring Palungguh Cokor Déwa. Nah, dosa. Durus Ratu mangkin malingah, titiang mamuit pacang mambang. Karyan Jelantik buahingan. Nanging yan sampun kita pepraarepa mariking nusa, ayu kinganika angawekang pustaka Yaya Mangaran. Sampun alah maruwénten ing Pasuruan. Yékihana ganjaran kupawihan kita Yaya Mangaran. Cacar babak tutup malih ganja malih. Paman, denyén Paman ngaba sanjata ané kalah di Pasuruan. Dané madan I Tan Pakadang. Tan Pakadang, jani pajenengan gelahé jani sungsung kemu ka nusa bakal nyiati Dalem Daukur. Mula perlu adu pica Majapahité. Saja. Dané kapicayang antuk Sri Aji Hayam Wuruk. Dané madan I Cacar Babak. Sana. Ganja malih. Nah. Icang, icang. Aduh, kamu kerakrian jelas. Lah pamagé poinganika tata semat mahayu bagia ri pamagé. Ing ulun nantek marikang saba sawitanya. Nah, Gusti durus mamargi, Ida Betara Dalem pacang ngranjing ring paseban. Malinggih, malinggih karatu ring kadatuan. Masih déwék. Sapunapi Gusti Ayu malih? Adi cang sembang kéto ka. Nah, punapi niki beli, punapi niki bebaos Palungguh Cili? I Déwa pang nawang wecanan Ida Palungguh Cili. Beli kautus maminta yuda ka muka nusa pang I Déwa nawang. Ané lakar pagutin beli sing ada lén. Sira sané pagutin beli? Ya, Betara Dalem dauh. Dalem dauh. Dalem. Dalem bungkut puspatan Ida. Kawicaksanan Ida suba kaloktah I Déwa pang nawang. Né kabatek mula ban baktin beli ring Ida Sang Prabu Adi pang nawang méh beli sing mawali budal di. Duaning Ida Raka pacang ngenot jurig, wit kautus antuk Ida Betara Dalem. Puniki té beli kautus jagi masiat. Dong Déwa Ratu. Apa gunan nak masiat? Ci sing nawang. Nggih, sampun purun. Menang tekéning kalah. Nggih. Di agata beli menang nu idup, di lacura beli kalah, beli séda titiang balu. Subalan baktin titiang marabi ring beli. Mrika ja beli masiat titiang iring mrika beli. Nah. Yéning kéto sadia beli wusan narimang. Né mara madan kesatria. Di lacura nyén beli mati titiang masatia pati ring beli. Kémaon puniki. Kantuk dané yari sapunika. Jantos dumun nggih beli, jantos saja bos manten beli. Ngrereh napi malih nggih, Jan? Kéwala pangatur mesti jantos. Oh, nggih, nggih, nggih. Apa ya pengalaman iki, Ratu? Apa sing tawang kilian awak lo? Kan mekat ngalih umah patut kancing malu kok. Oh, kadén kang apa koper das ayah kang nyuwun koper. Udah masiat apa koper? Paman, paman,